Sa'n siŵr. Bydd yna ddim yn neud samwyr I fi. Wel, Ie, y hwnna'n fach rwbeth yma fi'n gallu, meddwl. ond... Hwnna beth rwy'n fi'n meddwl. Chwarae Gallu controller Among Us. Yep, great. Ie, mae'n un imposter, so... Yeah, it's fine. It's gallu change your... Right. Imposter vision yn aros y 0.5 achos mae'n ffit I y crewmates wedyn. Pawb I the mix. Mute. Okay, mae ddim yn Josh Stoney. Mae ddim... Fi just wedi edrych ar vitals a fi wedi gweld oedd Gwyn wedi marw. Okay, fi'n meddwl mae'n self-report, ac so ni'n gweld not Mr James yn mynd pas fi a John Stoney. So pryn o'n ni'n mynd mewn. Gosh. So fi'n meddwl mae'n self-report. Mae'n definitely. Is he mewn i'r laboratory right at the top? Dde fi'n meddwl? Hwnnw beth mae yn? Is he lawr nes i wneud y drwsau pethau? Is he lawr y corridor wedi ffeindio Mr James wedi... Fi'n meddwl mae'n self-report. Oedd e'n just pass on ni, so I've nid specimen gyda ni. Pwy oedd ar vitals, sorry? Oedd fi'n ein ar vitals, so fi'n edrych ar vitals a gweld Mr James wedi marw. Ydych chi'n gwybod faint o amser wedi bod rhwng marw a'r report? Na, fi literally... Oedd e'n like 2 eiliad I rhywbeth, a so fi literally wedi edrych ar vitals. A wedyn oedd person wedi marw, wedyn 2 eiliad ar ôl oedd report wedi mynd bant, so yn kind of sketchy. Fi ddim yn gwybod, as rwy fi cerfyd lawr heibio fel y 2 pethau hyn. Fi ddim yn gwybod beth mae'n enw yn. A fi wedi ffeindio fe wedi marw'n canol. Fi'n meddwl mae'n Ned. Yeah, mae'n definitely self-report. Bang in build. Ni'n mynd I vote am Ned? Oedd e'n so gyflym. Oedd e'n just pass on ni mynd mewn a specimen. Yeah. Oedd fi'n edrych oedd e'n literally... Oedd Mr James wedi marw. 2 eiliad ar ôl. Report. Gweld? Right. Ni'n mynd I chwarae eto. We were there.
Right now, Mr. James. Pwy oedd e? Yeah. Ned. Yeah, if Ned wedi shouty. Diolch yn fawr. Hello? Hello? Hello. Hello? Mute. Chi'n gallu clywed fi'n un na? Pam mutio? Ie, ni'n gallu clywed ti. Beth yw'r cod am Among Us? Mae yn y chat. Ni mewn am munud, so ti ddim wedi chwarae. Okay. Garo fi wybod beth. Okay, ni'n rhoi y cod mewn yn barod anyway. A wedyn, please enter. Okay, oedd e mewn yn y rocket, ond mae'n pretty Le huge. o'i Oedd e mewn yn y rocket. Fi jyst mynd i dweud hyn, roedd fi, di a Cyan, rwy'n i gyd gyda'n gilydd fi mynd i reportio'r body. Sa'n credu bod e'n Gwyn. Oedd Cyan a di wedi parsio fi a fi'n top left mewn reactor. Wedi gwneud y peth. Oedd fi'n top left gwneud y reactor. Pan yn mynd ban. A fi'n gweld di parsio fi. Dwi'n credu bod Gwyn yn iawn, oherwydd dwi wedi bod gyda Gwyn am rhan fwyaf y gêm. Mae Ie, coch yn rwy'n iawn. gyda Cyan. Fi gallu trust y coch. Roedd e gyda fi a Cyan trwy i ni reportio
So, fi'n meddwl mae Morgan neu Cyan. Wel, Na, mae Cyan rydde gyda fi. Game. Fi'n meddwl mae'n... Fred, sure, dwi'n mynd i skipio. Fi'n meddwl dylsyn ni skipo. Let's skipio Yeah. hwnna. Fi'n skipio am now. Just neud y task ti. If ti'n dead, Ond just fi'n neud y task. sys ar... Yeah, os ti'n deud Melyn. gyda tasks. Mute your mic out. Fi'n meddwl mae Morgan. Ie, fi efo mae Melyn. Mae'r corff wedi bod yma yn tua 40 eiliad. Dwi wedi bod ar vitals. Okay. wedi bod ar here. Mae'n... Dyn ni ddim yn credu bod yn gwyn. Felly...
But ti'n moyn neud un round arall jyst i bod yn sicr, siŵr. Ie, falle. Neu... Os mae... Neu llai... Fi'n skip o fi. Okay, Ie. yeah. Skip aros gyda'i gilydd, ac if ni Ond vote... fi'n gwybod pa mae yn. Fi'n gwybod pa mae Fi'n meddwl mae'n hold yno, ond yn. sticio gyda'i gilydd a wneud tasks, dim break it off, achos Dwi wedi gofyn. if ni vote yn awr, nhw'n gallu just cael un kill ar wyno. So. Sticio i gilydd. Bet mae Josh just yn mor just mae'n dead. Mae Melin. Okay, yeah, Gaid i chi pam fi'n meddwl mae Melin. Achos o fi di mynd i wneud un task, a bydd Melin di dilyn fi. A nes i gadael fyna oherwydd fi'n meddwl fi'n mynd i cael eich da. A wedyn, roedd High Recta Sion wedi mynd i trwsio electric, a wedyn roedd Melin wedi mynd fyna, a mae ddim yn cymryd chi mor byr o amser a hynny i trwsio electric, a hefyd roedd wedi cael ei ni vote o person, nhw'n gallu just cael un winner ennill. So, if ni skipio an hour, actually bond i gorffen gyda tasks. Fi di voto. Ie, dwi wedi sgipio hefyd, os ti jyst chi cael o'n gilydd. Fi'n gwybod pa mae yn. Ni barod di gorffen gyda task. Have a time on mewn comms. Okay, Morgan. Bye-bye. Ydych chi'n runs newydd eto? Ie, digon gilydd y holl amser, a Melin a Gwyn. Bye-bye, Morgan. Oedd yn agos. If ti'n kilo fel Ned neu rhywbeth, mae'n fel hawdd i ni, ond if ti'n kilo fel fi neu Sion, mae'n hawddach. Ond... Yay!
Over, Morgan. Yeah. Da iawn. Right, mae rhaid I fi fynd, boys. Yeah. Fi dal yn chwarae. Yeah. I'm with- Yeah. Okay. GG's, Yeah. boys, diolch. Fi eisiau Alright. mynd nôl mewn. Right, Over. pwy bynnag sy'n eisiau